Myndin var tekin eftir leik Englands og Íslands í EM í fótbolta í Frakklandi í fyrra. Ég var þar að mynda fyrir Fréttablaðið og Vísi og hún sýnir þegar strákarnir fagna ógurlega sigri í fyrsta skipti á Englandi og komist í áttaliða úrslit á stórmóti í knattspyrnu. Kunstin við íþróttamyndir að vita og þekkja sportið og vita hvað gerist næst.